Сэһэргэһэр сэһэннээх, эҕэрдэлээх киэһэнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторун, ыалдьыттарын уонна көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Бүгүн Өркөн өйө диэн биһиги интеллектуальнай оонньуубутугар Бартыһаан түөлбэтэ бэйэтин хамаандатын аҕалан, бүгүҥҥү оонньуутугар кыттаары бэлэм олороллор. Дорооболору, үтүө киэһэннэн. Бүгүҥҥү оонньуубутугар оттон бары билэбит да буоллар билиһиннэрэбит. Бартыһаан түөлбэттэн оонньуубутугар кытта кэллилэр Александра Ивановна Рахлеева, Сардана Михайловна Баишева уонна Алик Алексеевич Кириллин. Уонна кинилэргэ бүгүн киэһэ көмөлөһүөхтэрэ Елена Филипповна уонна Айталина Павловна. Дьара оонньуургун, инники оонньуулары көрбүккүт буолуо дии. Хайдах барда ааспытын көрөн, истэн, билэн олороҕут. Ол да буоллар билигин эһиэхэ быраабылатын билиһиннэрэбин аан бастаан. Ол курдук оонньуубутугар үс эһиэхэ көмөлөөххүт, үс көмөнөн туһаныаххытын сөп. Биэһүн да биэһүн бастакы көмөҕүт, иккис көмөҕүт звонок другу уонна бу залга көмөһө кэлбит доҕотторгуттан көмөлөһүннэриэхпитин сөп. Оонньуубут үс түһүмэхтээх. Бастакы түһүмэхпит боруонса оонньуу, иккиспит үрүҥ көмүс оонньуу уонна үһүспүт кыһыл көмүс оонньуу. Хас биирдии түһүмэххэ биэстии ыйытыылаахпыт. Дьонно эһиги толкуйдаан, микрофоҥҥа үчүгэй быһааран, эппиэттиэххит диэн эрэнэбит уонна дьэ оонньуубутун саҕалыаххайын. Бу эһиги иннигитигэр икки паапка баар. Бу паапкаттан эһиги билигин талаҕыт. Бастакы паапканы салайыахтар. Сөп, чэрэ, бастакы паапкабытын арыйабыт. Оонньуурга бэлэмҥит. Долгуйаҕыт дуо? Кыратык долгуйуу баар да. Чэрэ, оччоҕуна билигин бастакы түһүмэхпитин саҕалыаххайын. Дьэ боруонса кырдыгар киирэбит. Биһиги иннигитигэр билигин боруонса оонньуубут бастакы ыйыытыыта көстүөҕэ. Дьэ эрэ, бастакы ыйытыыбыт маннык диэн буолар. Саха сирин былааҕар ханнык өҥ суоҕуй? А. Кыһыл, Б. Саһархай, В. Үрүҥ, Г. От күөх. Саһархай өҥ суох. Саһархай өҥ суох. Саһархай өҥ. Эппиэтигэр эрэллээххин? Эрэнэбит эһэ. Сөп, чэрэ чоҕуна Б. Саһархай диэн эппиэти ылабыт. Көрөбүт. Сахабыт сирин былааҕын оттон билбэтэхпитинэ сатаммат буоллаа дии. Ол курдук биһиги Сахабыт сирин былааҕыгар саһархай өҥ суох. Иккис ыйытыы. Өс хоһоону ситэр үчүгэй майгын салгыы итэриэхтээхпит сэр. А. Тыынар салгыны. Б. Көтөр кынаты. В. Аһыыр аһы. Г. Үтүө дьүһүнү. Толкуйдуурбут, үчүгэйдик сүбэлэһэн бараргыт, биир эпиэккэ кэллэххитинэ, чопчу бохорой диэтэххитинэ эпиэккитин биэрэҕин. Үчүгэй майгын диэн баран ситэрэбит. Таллахха дьэргэрэ. Үчүгэй майгын көтөр кыната. Сөп, оччоҕуна Б. Бакааны быары дьэллэрилэ кытта. Б көтөр кынатын диэн буолла да. Үтүө дьүһүнүн диэн буолбатах. Алик Алексеевич наһаа сөбүлээтэ үтүө дьүһүнүн диэни. Ол да буоллар эппиппит Көтөр кынатын. Б көтөр кынатын. Сөп, ылабыт. Сөп. Өс хоһоонун ситэр үчүгэй майгы Көтөр кынатын диэн аҕалыыбыт. Иккис ыйытыыбыт сөптөөх эппиэти История. Үһүс ыйытыы. Гиэрбэлэри үөрэтэр наука ким диэн ааттанарый? А. Фонистика, Б. Геральдика, В. Глециология, Г. Гербология. Геральдика. Геральдика. Эмиэ Б. Эмиэ Б да? Б диэн эппиэткэлэр дии олороллор. Геральдика точно геральдика диэтим. Геральдика. Баллистика диэн тугуй? Билбэппин. Гербэ уонна тибулаах геральдика. Гербология. Аныгы сүүс билэр баһылаах гербология диэн. Наука изучения Гербовта. Тара, эппиэттин уччоҕуна Гербэлэри үөрэтэр наука диэн ыйытыыгыт. Эһиги былаана Сардана Михайловналаах Геральдика дииллэр, Арий Алексеевич гербология диир. Билигин логия диэн наука диэн тыллаах. Наа туккаттын оҕобуй. Ата геральдика диэн Оччоҕуна билбит. Билбит подсказкаларда. Көмөҕүнэн туһаныаххытын сөп, ол эһиги бырааппыт. Үс көмөлөөхпүт, санатабын өссө Дии аччытаҕа кэлиибиттии. Ата сыһыаланнаҕына Аминталата. Сыһа буолан хааллаҕына хомойуох иһин анньыбыт тохтуу. Ата боруосун Онон көмөҕүтүн туһанаргын эмиэ оруннаах. Бу үһүс опросу. Бу ага боруонса анньыбыт үһүс ыйбит. Ханнык подсказка Дьон эмиэ устуктаахтаах. Хаалын эмиэ сөп. Лексология дьарыктара. Это звонок Звоннаан да тиийиэххитин сөп, өссө төгүл толкуйдуу түһүөххүтүн сөп, эһиэхэ өссө аҕыйах бириэмэ бэриллэр. Геральдика диэн уопсайаатылар. Мин мээнэ тылларынан эрэхэ. Гербология диэн, по-моему, Хаминна хами сатана буту. Просто гербология диэн наука диэн суруйа киллэрбиттэр буолар. Булун сыраха. Геральдика. Оччоҕуна? Геральдика. Бу Геральдика. геральдика диэн эппити биэрэҕин. Дара. Гербэлэри үөрэтэр наука туох диэн эбитий? Курдук, кини быһаарыы бу эппиттэр. Геральдика сэбэппит. Сэбэппит. Онтон баллистика диэн харчыны үөрэтэр. Дии монеталар баалар баттаахтарга харчылар диэн ол ону үөрэтэр наука баллистика диэн. Гляциология диэни быһаардахха бу кини хаары уонна хаар кырпахтарын үөрэтэр наука эбит. Гербология диэн гербология диэн сыыс оту үөрэтэр наука эбит. Сыыс оту үөрэтэр наука. Сыыс оту эбит. Аныгы сыыс билиэн сөптөөх этэлииннэр уонна киһи биир буккуллан ылар буоллаҕа, ойууһу олорбатын буолуохтааҕа. Геральдика диэн гербэлэри үөрэтэр наука эбит. Дьоно да эҕэрдэлиибит, сөптөөх эппиэти толкуйдаан толкуйдаан толорон таһаардыгыт. Төрдүс ыйытыыбытыгар барабыт. Эйэ символа тугуй? А. Чороон Б. Холууп В. Сир шар уонна Г. Былаах. Холууп. Холууп. Чороон иин буолла. Голубь мира. Эйэ чороона иинэ нуохтан? Осунан оҕо да голубь мира диэн эйэ холууба. Холууп аха. Холууп. Эмиэ бу буолла дии. Эмиэ бу буолла. Прямо Холууп диэн сөптөөх өтөрдүүрбүт эҕэрдэлиибит, эйэ символлартан аһа бары билэрбит оҕо сарсыныттан дьэ бу күөх маай бырааһынньыга буолла даҕаны хайаан даҕаны холууп параакка кыайыы күнүгэр игин холууптары тута тутабыт парааттыы хаамааччыбытчы холууп эйэ символа. Сөп, бэһис ыйытыытыгар барбыт. Боронсой ньуурун бүтэрэ, түмүктэнэрэ биир боппуруостааҕа. Ол курдук ыйытыыбыт саамай улахан территориялаах улуус ханныгый? А. Мэҥэ Хаҥалас, Б. Мирнэй, В. Өлөөн уонна Г. Алдан. Өлөөн улууһа. Эппиэкитигэр эрэлээхпит. Эрэнэн аҕа билэбит лаахпыт да. Мирнэй оттон холобура куорат диэ. Өлөөн хамай улахан. Территорията улахан буолуон төһө буолуохта. Өлөөн диэн эппиэти. Өлөөн. Сөп, оччоҕуна билигин сөптөөх эппиэппитин ылыахпыт иннинэ, этиэҕим иннинэ эһиэхэ бу территорияларын туһунан билиһиннэриэхэ. Ол курдук, Мэҥэ Хаҥалас 11 сыала 7 тыһыынча квадратнай километр. Саамай кыра. Саамай кыра. Сардана Михайловна Мэҥэ Хаҥалас бэйэтэ олорбут. Мирнэй Мирнэй оройуона промышленнай район 165 779 квадратнай километр усталаах эбит. Территорията Өлөөн 317 976 квадратнай километр уонна Алдан 156 819 квадратнай километр. Онон Дьэ, бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ. Эҕэрдэлиибин, чахайдах эбитий? Көрөн олорорго атын буолуо дии. Телефоҥҥа көрөргүт буолуо, баста ноутбукка баар көрөргүт буолуо, оннук атын буолуо дии. Онтон манна кэлэн олордоххо, көтөр долгутуулаах иҥин да. Баайыллан ылыныы. Оннук аһаа, киһи эмиэ баайыллан сөп. Дьэ, манна эҕэрдэлиибит. Бастакы түһүмэҕи этэҥҥэ түмүктээбиппиттэн. Дьэ, Бахтыһаан түөлбэ хамаандата боруонса оонньууну сүрдээх үчүгэйдик толкуйдаан бэйэ-бэйэлэрин кытта сүбэлэһэннэр аастылар. Боруонса мэтээли ылан олороллор уонна биир даҕаны көмөнү туһана иликтэр. Дьэ, инньэ диэн туран билигин үрүҥ көмүс оонньуубутугар киириэххэйин. Үрүҥ көмүс оонньуубут эмиэ биэс ыйытыылаах. Билигин экраҥҥа бастакы ыйытыыбытын көрүөхпүт. Биир таастаах ачыкы аата туох диэн буоларый? А. Бинокль, Б. Ларнет, В. Монокль, Г. Пенсне. Биир таастаах Биир биир таастаах. Урут арааһынай ачыкыны кэтэллэр аҕай этэ Микрофон. Монокль диэн ачыкы буолбатах. Монокль диэн Били туох тетральный да? Монокль диэн. Моно диэн кыра буолар. Биир, биир. Кыра бинокль диэн кытыллар. Оонньуубут бүтэрэ бастакы түһүмэҕэ түмүктээбикки. Үрүҥ көмүс түһүмэххит бастакы иитиитигэр олоробут. Уонна үс көмөҕөр баар. Үс көмөҕө баар. Кимиэхэ баар? Эрийиэххитин да чэ биэҕин да биэҕин да Бачча көмөҕө туһанар буоллаххыт дии. Бу эпиэкитигэр туох буоллаҕына холобура эрэлэ суох буоллаххытына көмөҕүтүн туһанан биэрэллэр. 50 на 50. Биэһин да биэһин. Биэһин да биэһин көмөбүтүн туһанабыт. Бинокль сатылынна. Пенсне сатылынна. Дьэрэ? Эһиги киһитэр б ларнет уонна в монокль диэн эппиэттэр хаалалар. Хайатын талабытый? Чомону Уонна диэн былаана Өссө көмө эмиэ туһаныаххытын сөп. Биир ыйытыыга Ларнет уонна монокль диэҥҥэ Икки таастаах. Тутаахтаах диэбикки. Тоҕо эппиппит? Монокль диэн билэҕит да? Билейдэ. Сөп. Чөрө толкуйдаан, толкуйдаан баран өрдөр бэйэ-бэйэни кытта сүбэлэһэн бараннар В монокль диэн эпиди ыллыбыт. Дьэрэ. Биир биир таастаах диэн этэн хаама хөпкөйөр кини монокль диэн бу биир тааһы Хардайны хааталар көрдөрөн наһаа үчүгэйдик ол оннук дети бу монокльгут түмүндэрэ ларнет диэн аһаабаны тутаахтаах тутаахтаах уонна икки аһаа Пенсне диэн былааны тутааҕа оһох маннык душката оһох манна ылан маннык кыбытан кэбиһэллэр баар быттаары цепочканан игин туттарыллыбыт баар былааччы бу пенснеҕа бинокль диэнтэн бары бэккэ билэбит театральный да баар буолуо булкал күөтэһэллэр бинокль Сөп, дьэ, бастакы бастакы ыйытыыбытыгар сөптөөх эппиэти биэрдигит. Дьара иккис эппиэти ыйытыыбытыгар барыаххайын. Икки илиитинэн суруйар киһини туох диэн ааттыылларый? Амбидекстр, Б. Плювилфил, В. Феофил уонна Г. Амбассадор. Икки илиитинэн суруйар киһи хайдах киһиний? Михшай Буксада. Аха. Ханаһатынан даҕаны оҥорунан тоһуруйар киһи хайдах хайдах киһи ону суруйарый? Сокуйдаан Кардахал Алексеевич билэрэ буолуо. Биирдии тылынан ырытан көрүөххэ барар. Амбидекстр диэни билэҕит да? Плювиофил. Плювиофил, феофил, уонна амбассадор. Феофил. Дьара эппиппит, эбэтэр көмө ыл. Звонок другу. Звонок другу. Дьара звоннугут. Кимиэхэ звоннугутуй? Бочурова Ньургустаана. Ньургустаана Степановнаҕа да? Дьэ, Ньургустаана Степановна бүгүн звонок кэлэрин кэтэһэн олорор буолуохтаах. Туоххутугар телефонун бытык кэнниттэн эйиэхэҕэ биир мүнүүтэ бэриллэр. Биир мүнүүтэ иһигэр кини эппиэтин биэриэхтээх. Онтон эрэллээх буоллаххына көмөлөһөөччүгүтүгэр эрэллээх буоллаххытына кини эппиэтин ылыаххытын сөп, эбэтэр салгыы толкуйдааҥҥыт, бэйэҕит вариантын эмиэ диэххитин сөп. Громко туруоран Туруораҕа уонна микрофонун өчүһүн. Алло, Ньургустана. Бу өттүн эриэн тиийдибит, Бартахан дьонолар. Ону булана маннык боппуруоска биһиэхэ көмөлөс диэбитсэ. Икки илиитинэн суруйар киһини туох диэн ааттыылларый диэн. Икки илиитинэн, уҥатын уонна хаҥаһынан суруйар киһини туох диэн ааттыылларый? Эппиэттэрэ амбидекстр уонна плювиофил, В. Феофил уонна төрдүс эппиэппит амбассадор. Бириэмэҕэ барар барар биир Эдьэн иһитиннэрдим. Иккис тылыгар плювиофил. Үсүө феофил. Төрдүспүт амбассадор уонна бастакы эппиппит амбидекстр. Бириэмэҕит бүтэн эрэр. Кытай Кыргызстан. Бүттэ бириэмэҕит. Амбидекстр диин да? Эрэллээххин? Бириэмэҕит бүттэ. Бириэмэ бүттэ. Амбидекстр диэтэ. Амбидекстр. Ылаҕыт да эппиэтин? Ото ылабыт аһа. Ылабыт ылабыт. Амбидекстр. Өблэһэбин. Икки илиитинэн суруйар киһини туох диэн ааттыылларый? Ньургустаана Степановна амбидекстр диэн эппиэти биэрдэ. Ылаҕыт. Ылабыт. Сөп. Чэ, көмөлөһөөччүлэр эрэнэр буоллахпытына, а амбидекстр диэни диэн эппиэти ылабыт диэтилэр. Ол курдук, бу ыйытыыбытыгар сөптөөх эппиэтэ Амбидекстердэр. Дьокуускайга Степановна хамаандатыгар сөптөөх эппиэти биэрдэ уонна үрүҥ көмүскэ салгыы айанныылларыгар кинилэргэ бэккэ диэн көмөлөстө. Чэ, бу эппиэтин көрүөххэ плювиофил диэн тыл, Бу былаана ардаҕы сөбүлүүр киһини иккиэн ааттыыллар эбит. Сөп? Эһиги ардаҕы сөбүлүүр улаханна плювиофил диэн буолаҕыт, э? Феофил диэн Византия императора. Э? Историяттан. Онтон амбассадор диэн биллэр марка баартик бренд баартик. Ол ону билиһиннэрэр киһи посредник киһини амбассадор диэн ааттыыллар. Онтон бу дьэ Убатынан даҕаны, хараҥанан даҕаны мадаан уруйар киһини амбидекстр диэн ааттыыллар эбит. Дьэ, ыарахан да, ыйытыыбыт наһаа ыарырҕаттыгыт. Дьэ, салгыы барыаххайын, салгыы эмиэ үчүгэйдик эппиэттиэххит диэхтиибит. Ол курдук үһүс ыйытыыбыт. Былыргы Кытайга саамай ыарахан накаастааһынынан тугу ааҕаллар этэй? А. Уу биэрбэттэр. Б. Аччыктаталлар. В. Утуппаттар. Г. Тарбаҕын быһаллар. Былыргы Кытайга туох буолуон сөбүй? Уоруйах киһи тарбаҕын быһаллар да. Убрина буолар дьон. Аччыктыыр киһи неделю спокойно. Уу биэрбэтэххэ киһи түөрт хонук барар. Аччыктаан больше недели элбэх диэн сорохтор да месяц. Тарбаҕын быһыы ити уруйах диэни, онон сразу биллэр этэ, мин санаабар туппаттар диэн. Утуйбатаххына вообще сразу буккуллан түһэллэр. Галлюцинацияттан элбэҕи аҕалан уже сумасшествие. Оччоҕуна бүппүт. Сөбүлэһэҕит да, Аня Алексеевичка? Вы утуппаттар диэтигит. Былыргы Кытайга саамай ыарахан накаастабылынан туох буолара этэй диэн ыйытыыга эппиэтэ өссө төгүл микрофоҥҥа төннөрө. Вы утуппаттар. Вы утуппаттар. Ылабыт эппиэккитин. Дьэ, ол курдук, дьэ, үһүс ыйытыыбыт сөптөөх хоруйа Саамайсы утуппаттар диэн. Сөп, арааһынай дакаастабыл баар буолар булаайы, Кытайга оһуоба олох ыарахан буолуо, оттон биһи билэрбитинэн оннук буоллаайы, үгүстүк тарбаҕын туһаллар диэн олох киһи барыта билэр буоллаайы, аччыктаталлар да уу биэрбэттэр диэн эмиэ наһаа дакаастабыл буоллаайы диэбит бу киһи төһө тулуйарын тулуйбатын эмиэ тутулуктуур. Дакаастабыл буоллаайы, онон онтон бу диэн баттар диэн наһаа саамай ыарахан киһи кыратык сынньаммата даҕаны кырдьык өйүнэн туттуллар. Мат кинилэргэ саамай ыарахан накаастабыл буолар эбит. Дьэ, эҕэрдэлиибит. Төрдүс ыйытыыбыт. Үрүҥ көмүс анньыбыт төрдүс ыйытыыта. Бу биһиги нэһилиэкпит историятыттан Саха АССР үтүөлээх РСФСР народнай артыыската Анна Ивановна Егорова биһиги биир дойдулаахпыт хас сыллаахха төрөөбүтэй? А. 1910, Б. 1915, В. 1920 уонна Г. 1925. Анна Ивановна Егорова билэбит дии опернай режиссер. Мин санаабар 1915 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини сүүс сылын ылбыппыт 2015 сыллаахха. Диэн эпиэккитигэр 1910 буолбата. Сөп, оччоҕуна Б 1915 диэн сыллаахха диэн эппиэти ылабыт. Ол курдук, дьэ, билин сөптөөх эппиэти этиэҕи, наһаа долгуйаҕыт быһыылаах. Бу ыйытыыны ыйытыыга эппиэти билбэтэхпинэ оттон кыбыстыылаах буоллаа. Биир дойдулаахпыт, баар-суох биллэр-көстөр киһибит, Саха АССР үтүөлээх, РСФСР народнай артыыската Анна Ивановна Егорова сэтинньи 28 күнүгэр 19 15 сыллаахха Уолга нэһилиэгэр былыргы байааннай киһиэхэ төрөөбүтэ. Дьэ аҕыйах хонугунан кини төрөөбүт күнүн төрөөбүт күнэ буолар дии. Эҕэрдэлиибин дьэ бэһис ыйытыыбытыгар барабыт. Туймаада ыһыаҕар ханнык рекорд олохтоммотоҕой? А. Хомус Б. Күнү көрсүү В. Кымыс уонна Г. Төрүт таҥас. Туймаада ыһыаҕар сылын аайы сылын аайы буолла. Сотору-сотору арааһынай рекорд бөҕөтүн кэлин сылларга оҥорор буоллулар дии. Дьэ, ханнык рекордтар олохтоммуттарай? Хомус явно буолбута, хомуһу оҥорбуттара. Буолбут. Буолбута, буолбута да. Хомус туга рекорда олохтоммута, хомус киэнэ буолбута. Күнү көрсүгүм нааданы тохтоон рекорд наната курдук Төрүт таҥас киэн. Сахалыы таҥас кини кадерини буолбут курдук этин. Мин санаабар күнү көрсүү рекорда олохтоммотоҕо. Ыһыахха бары сахалыы таҥнар Билин ону ба кэнники кэмнэргэ дии. Чоҕуна эппиппит. Бу күнү көрсүү. Күнү көрсүү рекорд диэн баалай диэбэт. Хэбэриһэҕит да? Сөп. Дьэ чоҕуна эппиккитин ыллым. Ол курдук Туймаада ыһыаҕар билигин биир-биир этиим эрэ. 2012 сыллаахха бастакынан хомус рекордалахтаммыта 1344 киһи кыттыыны ылбыт. Ол кэннэ 2014 сыллаахха кымыс иһитин рекорда олохтоммут уонна уопсайа 11 136 киһи хабыллыбыт сөп. Уонна дьэ 2017 сыллаахха 15 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыылаах төрүт таҥас рекордалахтара. Бу күнү көрсүүбүт. Эҕэрдэлиибит. Отаба туоха Туймаада ыһыаҕар сылдьааччыгыт Сылдьар иккиттэн. Туймаада ыһыаҕар наһаа да элбэх киһи буолар да биһиги былаанын үксүн телевизорынан көрөбүт тигинчик. Да барар дьоннор бааллара буолуо уонна бу аһаҕалыы таҥаспытын ыһыахха таҥныбатахпытын онно хаһан таҥныахпытый. Бат ол иһин хайаан даҕаны маннык рекорд олохтонуохтаах буоллаа дии. Уонна бу ыһыахпытыгар тэриллэр рекордтары эмиэ хайаан да билиэхтээхпит диэн санааттан бу ыйытыыны киллэрдибит. Дьэ эҕэрдэлиибин! Үрүҥ көмүс биэс ыйытыытын түмүктээтибит. Биир көмөнү туһанныбыт, икки көмөнү туһанныбыт. Эһиэхэҕэ биир көмөҕүт өссө даҕаны баар. Онтойбутугар көмөлөһөөччүлэргитигэр биир эрэнэн олорор буолуохтаахпыт. Кэлэр түһүмэххэ хайаан даҕаны кытыннарыаххыт диэн мин эмиэ эрэнэбин. Сөп? Дьонно эҕэрдэлиибин! Иккис түһүмэх туһунан санааҕытын этэргит буоллар, хайдах эбитий, хайдах аастаный, ыйытыылара хайдахтарый? Ыйытыылара ыарахаттар. Ыарахан диэн буолар, когда эппиэтэ билигин халбан кайфын талабын диэн курдук. Когда киһи бэйэтин Тургутан көрөргө. Сложный бэ. Сыһытамиятын сөп, сакытайдайатын сөп диэбит. Билбэт тылларбытын элбэҕи биллибит. Элбэх буланы. Сөп. Дьити курдук иккис түһүмэхпитин түмүктээтибит. Эҕэрдэлиибит. Үрүҥ көмүс мэтээли ылбыппытынан. Дьэ, үрүҥ көмүс түһүмэхпитин түмүктээтибит уонна дьэ бүтэһик кыһыл көмүс түһүмэхпитигэр үктэннибит. Кыһыл көмүс түһүмэхпит эмиэ биэс ыйытыылаах боппуруостара арыый ыараан биэрэллэр. Онон бэлэмҥит да? Бэлэммит. Бэлэмҥит. Дьэ, бардыбыт оччоҕуна. Бастакы ыйытыыбытын көрөбүт. Шарль Перро «Золушка» диэн остуоруйатын нууччалыы ким тылбаастаабытай? А. Лев Толстой, Б. Иван Тургенев, В. Александр Пушкин уонна Г. Самуил Маршак. Золушка диэн остуоруйаны бары бэркэ билэбит, бу остуоруйанан бары улааппыппыт дии. Билигин даҕаны оҕолорбут даҕаны улааттахтара сиэннэрбитигэр да кэпсиир буолуохтаахпыт. Сөбүлээн, сөбүлээн истэр даҕаны, көрөр даҕаны остуоруйабыт. Бу остуоруйаны нууччалыы тылбааһын ким оҥорбутай? Ким Лев Толстой биэрдим, то диэтэхэ кини биир омук тылын билэр. Александр Пушкин эмиэ переводтуу сылдьыбыта, но кини хоһооннору буоллаҕа. Иван Тургенев ох буолла. Самуил Маршак буолла эмиэ поэт буолла А так Золушка переводтаммыта, по-моему, в начале 20 века. В конце 19 года. Точно бэк буолан баран ити туохтан көмөнү ылтым баран зал зал көмөтүн. Зал көмөтүн ылаҕыттар. Ылыаххытын сөп, бүтэһик көмөҕүт хаалла. Ылан баран онтон дальше нөҥүрдэ. Ата баҕар сөп эппиэти биэриэхтэрэ дии. Оттон көмөтө хаалла. Чэ, көмөтө Чэ, көмө ылабыт диэн буолла. Залтан көмө. Иван Тургеневка. Мин хадьараны кудуймай үгүн. Дьара залтан көмө Иван Тургенев диэн эппиэти биэрэр. Онно эһиги бэйэҕит бырааккыт ылыаххытын сөп, эбэтэр бэйэҕит хоруйгутун эмиэ биэриэххитин сөп. Шарль Перро Золушка диэн остуоруйатын ким нууччалыы тылбаастаабытай? Көмөлөһөөччүлэр Иван Тургенев диэтилэр. Оттон Иван Тургенев эмиэ умуттуллар. Быга тохтуох көмөлөһөөччүлэрбитин кытта сөбүлэһэн. Бу Иван Тургенев диэн эппиэти биэрэҕиттэн чоҕуна. Сөп. Дьэрэ, оччоҕуна бу Кыһыл көмүс оонньуубут бастакы ыйытыытыгар Б. Иван Тургенев диэн көмөлөһөөччүлэр эппит эппиэттэрин ылабыт. Дьэрэ. Сөптөөх эппиэт Иван Тургенев Наһаа үчүгэй көмөлөһөөччүлэрбитигэр эрэнэҥҥит сөптөөх эппиэти ылан кыһыл көмүс түһүмэхпит иккис ыйытыытыгар Хардалыахпыт иннинэ этиэхпин баҕарабын бу 1866 сыллаахха Иван Тургенев Замарашка диэн ааттаах Золушка диэн остуоруйаны тылбаастаабыт эбит аҥаастары көрүнэр. Онон сөптөөх эппит Иван Тургенев диэн. Сөп. Дьэ, иккис ыйытыыбытыгар айанныаххайын. Эмиэ нэһилиэкпит историятыттан ол курдук ыйытыыбыт уруккута Байаҕантай улууһун киинигэр Уолбаҕа ааҕар балаҕан хас сыллаахха тэриллибитэй? А. 1922, Б. 1923, В. 1924 уонна Г. 1925. Биһиги нэһилиэкпит историята Уолба нэһилиэгин диэн кинигэни бука бары туппут буолуохтааххыт, дьиэҕитигэр баара буолуо библиотекаҕытыгар, онно аахпыт буоллаххытына дьэ бу нэһилиэкпит историята онно наһаа үчүгэйдик сурулла сылдьар. Ааҕар балаҕан диэн тугуй? Ааҕар балаҕан диэн библиотека. Библиотека. Саха сирэ автономия буолбута сүүрбэккэ сыллаахха, сүүрбэ Владимир Ильич Ленин өлөр. Онно Уолба оскуолата быһыытынан. Ленин аатын ылбыта. Сүүрбэ үс. Байаҕантай улууһун киинигэр Уолбаҕа, биһиги Уолбабыт урут Байаҕантай улууһун киинэ этэ Ааҕар балаҕан хас сыллаахха тэриллибитэй? Александра Ивановнаҕа микрофон биэриэххэ эрэ, кини туох диэн санаалаах эбитий? 1923 сыл диэн кэлэрэ. Тохтууллар. Тохтуутун Тоҕо? 24 15 сыллар кэлэрэ хойут пайылати. 22 22 эти автономия тэриллэн баран сразу баран тэриллэрдэҕин кини сыллар. Дьэ чоҕуна күн оҕотун барытын туһанан олоробут, билигин дьолох бэйэҕит толкуйдаан таһаарбаккытына сөптөөх эппиэти биэриэххитин эрэнэбит мин. Кини хайдах баҕар тэриллиэн сөп буолла. Оннук. Бэйэтигэр баҕар тэриллиэн Баҕар сөп. тэриллиэн үөрэҕин дьыла үөрэхтээхтэр элбэхтэр. Биир сылаах комсомол тэриллибитэ. Комсомольская ячейка. Ячейкаҕа. Уонна аһа комсомолларын буоллаҕына ити колхозтарга иһин сопсуһунан баран үлэлииллэр иһин уже биэти сиҥэ оҥороллор. Иһинни. Шуну ааҕа Билбэт киһи билбэт киһи да буолуон сөп, билбэт да буолуон сөп. Уже бара буйа. Билбэт да бар. Билбэт билбэт киһи олорон эйиил библиотека тэриллибитэ сүүс сыла буолар иһинэн Да? Оннук эмиэ буолуон сөп. Билбитэ. Оттон хас эрэ сылынан эмиэ буолуон сөп диэхпин эмиэ сөп буоллаҕа дии. Онтон буолар сыллар буолла дии. Эрдэттэн бэлэмнэнии үлэлэрэ гиннэ. Ата толорон үчүгэй киирэххинэ буолла иһини буолла дии. Иннэ сылга дии. Буолуон сөп диэн буолла Буолуон дии. сөп. Не? Да. Бүс. Чэрэ наһаа уһаппакка тэниппэккэ биир чопчу эппиэти биэриэхэй. Александра Ивановна 1922 диир. Алик Алексеевич Сүүрбэс. Сүүрбэскэ олорор. Сардаана Михайловна, чэ эн эппиэтиҥ быһаарыылаах буолаарай? Мин хадырмын билбэс диэхпин Уонна олох сыыһа эппиэттиэ диэн куттанан эппиэт биэрбэккэ олороҕут да? Чэ эрэ. Чэ тэхэй. Өссө биирдэ хатылыаххайын ыйытыыбытын. Урукку Байаҕантай улууһун киинигэр Уолбаҕа ааҕар балаҕан хас сыллаахха тэриллибитэй? А. 1922, Б. 1923, В. 1924 уонна Г. 1925. Дьэ, бүтэһиктээх эппиппитин биэриэххэйин. 1925. 1923. Сөп, эппиэккитин ыллым. Өр да өр толкуйдаатыбыт. Эппиппит варианталар хайдыһан бараннар, все-таки Сардана Михайловна Алик Алексеевич 1923 диэн эппиэти ыланнар араас сытабаһайдылар быһалаах. Ол курдук Федот Дмитриевич Рахлеев сэбиэдиссэйдээх урукку Байаҕантай улууһун киинигэр буолбаҕа бастакы ааҕар балаҕан 1923 2 сылынан дии биһиги библиотекабыт, ону таһынан бу ааҕар балаҕан, ону таһынан культура дьиэтэ тэриллибит 1923 сыллаахха, онон аны 2 сылынан биһиги 100 сылбытын бэлиэтиэхтээхпит. Дьонно тэрээһин бөҕөтөттөн буолуо диэн эрэнэрбит, эрэннэриэххэ, барыта этэҥҥэ буоллаҕыттан манна ньиргиччи тэрээһиммитин оҥоруохпут. Сөп, эҕэрдэлиибин. Иккис ыйытыыбыт сөптөөх эппиэтин ыллыбыт уонна үһүс ыйытыыга барыаххайын. Ол курдук ыйытыыбыт Аан дойдуга саамай кылгас өрүс А. Роу Ривер Б. Ди В. Репруа уонна Г. Янцзы диэн. Ривер диэн река точно. Ага. Ривер диэн перевода река диэн буолла өрүс буоллаҕа дии. Аата вот. Река Ро. Ро Ривер. Аан дьахмарым. А Ро Ривер диэн эппиэти биэрэҕин да? Сэр, дьэ мин манна эмиэ эппиэттэрин бэлэмнээн олоробун. Ол курдук, билигин биир-биир аата тобуйаҕым һэ. Аан дойдуга саамай кылгас өрүс диэн ыйытыыга Роу Ривер диэн өрүс Америкаҕа баар. Һэ? Уһуна 61 метрэ. Һэ? Онтон Ди диэн эмиэ Америкаҕа баар. Һэ? Уһуна 36 метрэ. Ретруа диэн Абхазияҕа баар, уһуна 18 метрэ. Янцзы Китайга баар, сөпкө эппиккит, 6300 километр. Ол аата сөптөөх эппиэт буолар ханныгый? Ретруа диэн. Репруа 18 метр диэбиттэр. Роу Ривер Америкаҕа баар, эһи биэрбит эппиэккит 61 метр эбит. Онон дьэ хомойуох иһин кыһыл көмүс үһүс ыйытыытыгар кэлэммит тохтоотубут. Ол да буоллар санаабытын түһэрбэппит. Бүгүҥҥү оонньууттан хайаатар даҕаны элбэх бэйэҕитигэр эбии билиини ылбыккыт буолуо уонна өй үлэтэ буоллаҕа дии. Элбэхтэ толкуйдаатыгыт, ол хайдах даҕаны туһалаах буоллаҕа дии батта. Онон да үһүс эпиэппитигэр кэлэн тохтоотохпут даҕаны санаабытын түһэрбэппит. Мин санаабар наһаа үчүгэйдик оонньоотубут. Бары сүбэлэһэн, туох баар көмөҕүтүн барытын туһанныгыт. Дьонон эҕэрдэлиибин оттон. Эҕэрдэлиибин, бэккэ оонньоотубут. Уонна кэлэр даҕаны биһиги тэрээһиннэрбитигэр бу курдук көхтөөхтүк кыттыаххыт диэн эрэнэбит. Инник диэн тураммын, эһиэхэ үрүҥ көмүс бэлэхтэри өтөрдөрбүн көҥүллээх. Дьараҕанньугу хайдах туһанаатыгытый бүтэһиккэ Биһи санаатын истиэхпитин баҕарабыт. Наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй тэрээһин. Киһи хайда эрэ ии сынньанар даҕаны ии долгуйа долгуйа ону-маны барытын ырытан хайа Инник логическое мышление бэттээхэй айанна диэн. Мин санаабар даже маннык санааҕа кэллим. Ити детскай садка, оҕо саадын уһуйааныгар буоллаҕына, эмиэ маннык оонньууну ыытыаххайын улахан старшая подготовительная группа вопростара, конечно, соответственно, оҕолор Оннук кыра Оччоҕуна оҕо маннык оҕо уһуйда Махтал эһиэхэ улахан бүтэрээһин. Эһиэхэ махталлана. Олус үчүгэй оонньуу буолла. Онтон тиритэ хордо кыдьаатыбыт. Олох кэдэрги ыыттыбыт даха полиция биһиттибит да киһи олох. Үчүгэй оонньуу буолла. Элбэҕи быһын кэлэҥҥэ биһи бэйэтэ биллибит. Улахан махталыттар. Эйиэхэ махтал кэлэҥҥит үүҥҥэ ньуутар сүрдээх үчүгэйдик кыттыбыккытыгар өрүү даҕаны маннык көхтөөх буолун, бары биир хамаанда буолун уонна көрсүөххэ диэри.